Tepuk tangan untuk Rio Chan, kawan-kawan. Mantap, Rio Chan. Sanaknyo Boy Sandi. Rio Chan. Masih puaso kini ko banyak acara Minang, Mak? Bulan puaso ndak doh, Bang. Oh, ndak doh? Karena urang puaso sudah kan. Iyo, kan malam itu. Bang tahu Jakarta ado FPI kan? Iyo, tahu. Kalau Malaysia, Mak, tabayang lah, Bang, kan? Oh, iyo, iyo. Makanan, Bang. Tapi kan selain itu kan ado tu aliansi keluarga Minang yang marusak-rusak rumah makan Padang, wah. Padang abal-abal, Padang abal-abal. Padang abal-abal, Padang abal-abal itu. Tu ah, taburai tu usia kalau ya. Ah, taburai tu usia. Deddy Corbuzier, Deddy Corbuzier. Deddy Corbuzier tu ah. Ah, yang punyo Cino, jelas, jelas. Namonyo Gadang Barubah. Nan tanyo tiko tu kan, Gadang Barubah. Emang tahu artinya? Ya, dia tu perubahan yang besar. Tabaliak ah. Di ma paja ko, paja bahaso Minang ko tu. Rio Chan. Yo. Ado kejadian yang pengen diceritakan katiko bulan puaso. Tapi gadang di Jakarta atau di kampuang? Ah, campur-campur, Bang. Awak di Jakarta keteknyo tu pindah lo ka Padang. Jadi awak mangalami duo masa ketek di Jakarta samo di Padang, di Pariaman juo gitu. Di Jakarta dulu ketek umua? Umua, sampai umua 8 tahun tu pindah ka Pariaman. Wih. Yo. Kontras bana raso anak. Asli, Bang. Lo gue tu ah, nyo kan Jakarta lo gue kan. Tibo di Pariaman, baguak paja. Berarti iyo, iyo kan? Iyo kan? Iyo. Lo gue yang ini, nu cemang gue yang siko eh. Bang, awak pertamo pindah, Bang. Sumpah, sumpah, Bang. 8 SD tu, kelas bara tu ya? Ampek, kelas 3, kelas 3. Kelas 3, ya. Jadi, awak baru pindah, awak sekolah di kampuang ayah di Tiku. Ya. Paja ko manggia-manggia awak duduak di paliang muko kan. Iya. Ah, terus dipanggia-panggianyo, "Oi, oi, sia namo ang? Oi, oi, sia namo ang?" Iya. Awak diam, sia ndak ngarati tu kan. Iya, iya, iya. Pakak wajah awak, ya kan. Tu pulang awak tanyo ka mak awak. Iya. "Pakak tu apa artinya, Pak?" Berarti culture shock. Biasonyo kan urang awak yang ka Jakarta tu culture shock saketek kan. Iko Bang, awak Masalahnyo Rio urang Minang kan? Urang Minang asli. Urang Minang asli kan? Gadangnyo tu sampai 8 tahun di Jakarta. Iya. Bahaso Minang kan jarang tadanga. Iya. Tibo-tibo di siko tu pasti dianggap kayak, "Lu orang Betawi ye?" Kayak gitu dah. Guru awak manggia ka kantua, Bang, cuman pengen ngobrol bahasa Indonesia. Di mana Rio di Jakarta, ya kan? Petek ah. Sudah tu, udah, Bu, udah. Petek ah. Guru tu nak, ah, gitu bahasa Indonesia yang benar. Ada. Ngecek pulang sekolah. Di sini Padang, ngapain pakai bahasa Indonesia? Film, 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 film. Apo salah satu cerita di bulan puaso yang paling diingek bana? Kejadian unik ah. Ah, samo kayak materi Bang Rin tadi. Yang ma tu? Yang koncek. Yang koncek, ya. Ya. Main racun ko. Kawan wak, nyo main mode itu lo. Jadi nyo abang-abangan. Uda-uda. Mungkin uda-uda awak, ya. Uda awak 2 tahun lah gitu. Terus kami main dekat sekitaran surau di Pariaman tu kayak banyak ado kayak kolam-kolam ikan biasonyo kan. Iya. Ado. Di surau tu ado kolam ikannya ya, gitu. Ado kolam ikan. Nah. Samo ado yang mode ko pakai jariang taruih ya, nak? Kalau di bulan puaso. Iya, iya. Yang karayo tu yang di jalan-jalan raya mah nyo pakai jariang. Oh, iya, iya. Pokoknya di Pariaman banyak yang minta sumbangan, iya, minta sumbangan itu. Iya. Ndak, maksud tu, ndak, awak ndak maksud apo-apo doh, kawan-kawan, cuman manjalehan situasinyo. Iya, iya, betul, maaf, betul, betul, banyak, banyak di tepi jalan tu. Iya, iya, iya. Manangguak, iyo, manangguak, iyo. Manangguak pitih, iyo. Jadi, nyo main koncek, Bang. Samo tu molor latui, buah, buah, buah. Iyo, pacah bibia. Sumbiang koncek tu kan. Ah, di situ baru ngerti, ternyata koncek tu ngeceknyo mode tu karena tu kan dia maracun. Wek, wek, wek. Kalau kan dia maracun. Ndak tahu, baru banyak lah kawan yang main maracun. Ndak koncek gitu. Emang koncek sebelum kanai maracun ngeceknyo, "Wah, wow, wah, wow." Kan indak emang. Kayak gitu deh. Wak, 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 mode itu je kan. Awak nggak mikir gitu je. Kayaknya kayak karena itu deh, kecek-kecek gitu. Wek, wek. Nyo urang Pariaman, wak salut urang Pariaman ko adalah, nyo bisa mangkirek carito tu sabawaknyo gitu. Cubolah pikir, sia pelawak-pelawak di Sumbar ko rato-rato awak yang suko tu kayak Ajo Buset Pariaman. Ajo Buset, tu Ajo Andre tu. Yang urang-urang yang selalu bisa mambuek carito lawak gitu. Betul, betul. Itu sajo, berarti koncek tu sajo. Ya, koncek tu sajo. Tu, oke tu, Bang, tu bahagia kami tu, Bang. Weh, koncek, koncek yang sumbiang tu. Betul. Bang, bang, ya kan. Sudah tu, ndak lamo kan. Namonyo Bang Ajis ko. Bang Ajis. Bang Ajis. Sudah tu nyo main badia batuang, Bang. Ado. Oh, iyo, badia batuang. Ado di kampuang tu di Pariaman, main badia batuang nyo. Ndak di Pariaman sado, batua. Iyo. Sadolah, sadolah. Yo, Mak, tahu an Padang kan kota, kan. Nah, ado kota-kota dah, kan. Di Cangkeh tinggal kampuang rumah gitu kan. Di perbatasan. Badia batuang pakai minyak. Tu alai. Minyak tu ado kain dalamnyo. Ndak, apo sih yang paralu masuak dalam tu koyo? Api. Ah, api alai. Ado sadah, dek. Oh, sadah. Iyo. Apo ilmu tu? Nah, nyo sadah tu bia malatuih tu bunyinyo. Buek teh talua. Ndak sadah, teh bia kambang. Hah? Karbit, karbit tu ya, maksudnya yang lain-lainnyo, Bang. Lagi sadah bia malatuih tu, pop, asoknyo banyak kalua, dek. Ah, iyo, mungkin yo, Bang. Cuman kami kan anak-anak ketek, mungkin ndak terlalu banyak tahu kan. Iyo, awak pakai untuk parang lawan Belando tiko tu. Cuman Tu, sudah nyo mapan koncek, ndak bara hari doh, Bang. Iyo. Main badia batuang. Jadi badia batuang tu kalau misalkan masih ado apinyo, iyo, wak ambuih, tabaka. Kalua, kan? Iyo, batua. Maledak kanai muko nyo, Bang. Anguih sudah tabaka, sudah lah. Tabaka, tabaka, alisnyo ilang, segala macam. Mukonyo kanai. Sudah tu. Jadi kami kan ka surau. Iya. Surau tarawih. Di inyo Ko malam kejadiannyo ko? Ndak, pokoknyo, iya malam lah pasti. Iya, main, iya, badia batuang kan. Ndak, awak siang. Ndak, sumpah, emang aneh sih. Kayaknyo awak yang aneh, yo, iya, Rio. Iya, iya. Emang Rio main batuang. Kok asli main batuang tu harusnyo malam. Awak, iya, siang, emang malam. Iya, iya. Terus, dak lamo kami tu memang pai ka surau, nyo ngawanan neneknyo kan. Iya. Pakai ninja langsung. Pakai kain saruang jadi ninja kan. Karena mukonyo lah habis tabaka. Lah kanai. Mati yang kanai sumpah di koncek. Karma is real berlaku. Eh, tapi kan ndak sumbiang doh, ya. Bisa udah itu kan ndak sumbiang doh. Ada macam-macam ngecek. Bapak koncek. Asal lah, asal kejadian yang batuang, batuang tu, Wak. Awaknyo mainnyo siang sih sebenarnyo gitu. Iya. Di tengah sawah tapi sore-sore yang ka babuko lah. Main, bisa gitu. Main layang. Oh, awak pernah cabiak tangan awak, ah, gara-gara main layang. Wak, marawiknyo. Ah, itu salah satu culture shock awak pindah ka kampuang tu, Bang. Ah, tu dah pandai main layang. Nah, mainan ko sadolahnyo dibuek. Di Pariaman gasiang yang batali tu, Bang. Iyo. Ado paku ujuangnyo dibuek. Iyo, emang dibuek. Kami di siko bali motih. Ciek. Di Jakarta? Iyo. Kan Jakarta urang pakak sadolah, kan. Nah, ado yang pandai urang sadolah siko doh. Bali sadolah, yo, coba. Patang, Cok. Kalau awak tu kenapa awak buek? Karena awak pilik, ndak bisa mambali gitu. Urang Padang tu sadolah, Minang sadolah salasai dah. Dibuek sadonyo. Layang-layang, Bang, pakai ubek nyamuak gitu-gitu. Itu baru umur 8 tahun katiko tu. Iyo, macam pindah-pindah ka Padang tu. Tu, awak, Bang, awak jago main PS waktu di sekolah PS1 dulu yo, tu awak ketek umur 8 tahun tu. Alah main PS? Main PS, alah main PS, awak kanan rental. Woi, bayo mah. Nah, iyo. Nah, main PS di rental, Bang. Iyo, masih tu umur 8 tahun SD. Iyo. Oh, oke, oke, oke. Ya, kayak main SpongeBob, kayak apa-apa lah yang Main SpongeBob. Ado SpongeBob di PS1, tapi nyo main surang se nyo waktu itu. PS1 awak taunyo main PS1. Ado yang nyo dulu jalan-jalan CTR gitu. PS1 tu, CTR, Harvest Moon, PS1 tu. Iya, iya. Nah, ado yang SpongeBob tu, awak pernah lo main, nyo cuman bisa main surang nyo gitu. Iyo, oke. Main PS main surang. Ndak, iyo, maksudnya kayo Rio dulu, Rio. Jarang awak caliak urang main PS surang lah, biaso baduo jo kawan. Oh, agak payah bakawan lo kayaknyo. Aneh, emang aneh kayaknyo sih. Iyo. Shaolin Soccer. Iyo. Kung Fu Soccer. Ah, Kung Fu Soccer, ah, iyo. Terus, pas ka kampuang awak nak, awak ndak manyoboan PS doh. Tahu maksudnya kayak, urang ko, ah, mainnyo ko gitu. Ah, mainnyo urang siko ko. Tu, ajak kawan main tradisional sadonyo sama-sama. Sampai awak basobok PS baliak tu kelas 1 SMP dari. Baru masuk PS1. Sobok PS2. Ngangak tampek rental. Penting baco main PS. Antek, yo. Tapi perbandingan si Rio lebih bakawan di ma, yang katiko di Jakarta atau di Padang? Katiko tu. Di Pariaman ya, sorry. Pariaman, wak, lebih, Pariaman bara lamo katiko tu? Dari kelas 3 sampai? Sampai kelas 6 SD ya. Oh, lamo yo. Iyo. Tu sudah baliak Jakarta liak? Awak ka kampuang ayah tu di Tiku. Iyo, dari sudah tu. Dari Pariaman, ka Tiku awak pindah. Tiku sajo. Dari Tiku, lanjut sajo sadolah lai, situ lai. Oh, makonyo ndak terlalu tingga lo gue nyo tu doh gitu. Iyo, aman. Kan banyak urang yang maso sekolahnyo tu di Jakarta, pas pulang ka Padang, nyo berusaha untuk pakai bahaso Padang, tapi kayak, ah, mamaso paja ko mah gitu. Iyo, iyo. Rio lai ndak model tu doh? Ndak. Ndak tahu, Bang, awak mungkin dalam berbahasa tu, awak waktu pindah ka kampuang tu waktu ketek, Bang. Jadi, oh, masih tinggal, ya? Capek menyerap bahaso tu kan, gitu. Oh, iyo, iyo. Karena abang awak pas SMP, ado duo urang SMP ciek, SMA ciek, pas pindah ka Padang sampai kini bahaso Minangnyo, Aden patang pai ka anu, aden patek. Oh, diam lah. Ndak bisa ya, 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 ya. Diam se lah pakai bahasa Indonesia. Iya, bahasa Indonesia. Samo abang-abang pakai bahasa Indonesia sado, Bang. Oh, yo. Dan itu lumrah di rumah tu pakai bahasa Indonesia. Lah, lumrah. Lumrah. Awak batigo tu. Karena awak banci nanganyo ke Minang. Aneh lah itu. Iya, iya, iya sih. Iya. Aneh. Itu jalannya kayak Bang Son, aden, aden, aden. Ah, diam lah, lah. Bisa diam ndak, cok. Oh. Itu akan mempengaruhi bahaso si Rio balik ke Jakarta ndak? Karena awak kan, awak di Padang kan lamo tu, awak baru ke Jakarta baru-baru ko baru. Kan yang awak pertama ngecek tu, "Ndak ada, Pak." Iya. Ndak mengerti saya kayak gitu. Aman, aman, Bang. Masih aman? Masih aman. Oke lah. Ya, cuman ya awak sih yang lancar baso itu. Kok lah banyak alarm yang bunyi dari tadi ya, lah jam 10 hari ya, urang ka karajo bisa. Iya. Ya lah, Rio, makasih banyak ceritonyo, Rio. Oke, mantap. Respect, Rio. Tepuk tangan tuh, Rio. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Setidaknya kalian tahu kan materi ya tu. Abang sia sih, Bang? Awak mah kalian tapi jalan kan? Kok NPM dua kali mah dah. Ni mereka wah lah. Ah, awak tu kan bicara belum mereka tu lah. Kok tujuannyo bicara ko, iyo sobok urang awak sadolah di siko, ah. Oh, inyo, sorry bang, maaf ya, beliau. Sorry. Sia dulu di siko yang acok balimau. Harus ado cik anak bengak yang harus anyuik kita. Santai lah, bisa renang mah. Mau mandi, mandi tu sajo. Yang sebelum puaso ka kuburan biasonyo. Iyo. Inyo nan masuk sekolah nang sadolah tu mah. Iyo, iyo. Sia di siko yang solat tarawihnyo full di masajik sabulan? Tepuk tangan. Ndak ado doh kan? Hah? Kayaknyo ayat iko lah dibaco tadi lah. Kalian percaya ndak, den pernah maisi ceramah subuh? Hah? Taufik lah malam dah pulang. Lah malam, Taufik. Nah, biasanya di tengah-tengah itu ado acara muhasabah. Anduang. Maksudnya den lah bisa. Wah, ang nak manyuruah manare. Nah, kayaknya den jago paja ko se lah, nah, gitu kan. Sumpah, apa-apa. Program pulang basamo ko, Bang, ah. Lah, lah, katib, katib, turun, turun. Oh iya. Ya, sekalian jadi.